The 20th of Av marks the passing of the Rebbe's father, Rabbi Levi Yitzchak Schneerson. He died while serving his sentence in Kazakhstan, where he was exiled for his stance against the Soviet efforts to eradicate Jewish learning and practice. וואס קרבן העצים איז דאך געווען, אז אף על פי וואס ס'איז געווען בעשרים באב, נאך דערויף וואס חמשה עשר באב האט מען אויפגעהערט שניידן עצים, במילא האט מען געוואוסט אז ביז זומער איבער א יאר וועט מען נישט קענען האבן קיין נייע עצים, אף על פי כן האבן זיך געפונען אזוינע וואס האבן מנדב געווען פון זייערע עצים. אין דעם בית המקדש, ניט צוליב זייער א קרבן, נאר צוליב א קרבן פון א צווייטן אידן, אף על פי וואס דער צווייטער איד איז צווישן זיי געווען אויכעט אזוינע וואס זיי זיינען געווען ניט כדבעי למהוי בתכלית השלימות. וואס דאס איז אויכעט בדוגמא וואס האט איינגעשטעלט אין סכנה זיין אופן המציאות פון לערנען תורה פאר זיך און מקיים זיין מצוות פאר זיך כדי צו ארויסהעלפן א צווייטן אידן, צווישן זיי אויכעט אזוינע וואס מ'האט זיי געדארפט באווארענען אין די איינפאכסטע זאכן פון אידישקייט, און ווי ס'איז טאקע דערנאך געווען אז דערפאר איז ער זיך געווען בבית האסורים. וואס דארט איז ניט געווען קיין מעגליכקייט אויף לערנען תורה און מקיים זיין מצוות ווי ס'דארף צו זיין, און מ'האט דאך געוואוסט אז דורך דערויף וואס ער וועט זיך מתעסק זיין פאר כשרות בשלימות בהידור בנוגע צו קמחא דפסחא וכיוצא בזה, איז עלול, און ואדרבה בדרך הטבע האט דאס געדארפט ברענגען צו א מאסר און דערנאך נאך די ווייטערדיגע עניינים און ווי ס'איז טאקע געווען בפועל אז דאס האט דערנאך געשטערט בנוגע צו לימודים עצמו קיום המצוות בעצמו, וואס איז געווארן א מצב וואס איין איז טאקע רחמנא פטריה אבער דער דער ענין פעלט, און אף על פי כן האט זיך דער בעל ההילולא ניט אפגעשטעלט און האט עס געטאן מיטן גאנצן שטורעם. וואס דאס איז א לימוד בנוגע בכלל לכל אחד ואחד ווי ער דארף ווי מען דארף טון אין הפצת היהדות ביז אין א פינה רחוקה, וואס דאס מיינט מען א רחוקה ברוחניות, וואס דאס איז נאך מער נוגע אמאל, ביז אפילו צו די וואס זיי זיינען מלעיגים דארף מען זיי אויכעט זען פועל זיין אויף זיי באופן המתאים לפי מצבם הם, אפילו אז ס'ווייזט זיך אויס אז דאס וועט שטערן צו דער אייגענער שלימות אין תורה ומצוותיה, ביז אפילו אז ס'קאן זיין אז ס'איז ניט קיין ענין וואס ווייזט זיך אויס א ענין של דמיון, נאר ס'וועט טאקע אזוי זיין בפועל ווי ס'איז געווען בנוגע צו דעם בעל ההילולא צום מאסר און דער פארשיקן אים וכו' כמבואר כידוע די סיפורים ופרטי הדברים, וואס דאס א הוראה כללית לכל הזמנים פון דעמאלט ביז איצטער. ס'איז אבער צוגעקומען א הוראה מיוחדת אין די לעצטע עטליכע יאר, וואס דעמאלט האט מען זיך פון יענער מדינה ארויס כמה וכמה בני ישראל, ביז אין צענדליגער טויזנטער און נאך מערער, און וואס זיי נויטיגן זיך אין א עידוד רוחני און א עזר ברוחניות, און באווייזן זיי דעם דרך, דעם מסילה און דעם דרך וואס ילכו בית הוויה, אז זאלן גיין אויפן וועג פון אידישקייט, וואס ביז איצטער זענען זיי געווען אין א מעמד ומצב וואס זיי האבן דאס נישט געקענט אדער אפילו נישט געוואוסט, אדער ביז אין אן אופן פון תינוקות שנשבו, ובעוונותינו הרבים ווערט געטאן אין דערויף זייער ווייניג אדער ווי כאמור לעיל נאך ווייניגער ווי ווייניג. און אט דאס איז וואס דער ענין אויכעט א הוראה פון דעם יום הילולא. אז בשעת מ'איז זיך מתבונן. אז ער האט געהאט א מעגליכקייט צו זיצן שטילערהייט און לערנען תורה און מקיים זיין מצוות און פסק'ענען שאלות און לערנען תורה און ארויסהעלפן אין מצוות צו די אלע וואס וועלן קומען צו אים, אדער צו די אלע וואס האבן זיך געפונען אין דער קהילה פאר וועלכע ער האט געטראגן די אחריות, און מ'האט זיך ניט גערעכנט מיט די אלע עניינים, און מ'איז געפארן אין עיר הבירה פון דעמאלט אין מאסקווע אויף מאכן דארט א שטורעם בנוגע צו כמה ערים און צו כמה מקומות, און מ'האט זיך ניט אפגעשטעלט ווארטן ביז וואנעט מ'וועט קומען אהיים און פרעגן א שאלה אדער א דין אדער בעטן לערנען, נאר מ'האט מעורר געווען און מעודד געווען אז מ'זאל קומען און מ'זאל פרעגן און מ'זאל לערנען וכו', מיט די אלע פרטים שבדבר וואס איז געווען פארבונדן מיט סכנת נפשות כפשוטו. סכנת הגוף, און וואס איז אפשר נאך מערער נוגע פארבונדן מיט סכנת הנפש, און ווי גערעדט כמה פעמים ווי די גמרא זאגט אז בנוגע צו ערי מקלט איז די גדר אין דערויף דארף זיין וחי בהם אז תן לו חיותו אז מען דארף מגלה זיין מגלין רבו עמו. און ווי מען מפרש בפשטות אז אויב א איד וואס איז שייכות צו לערנען תורה און מען שיקט אים אוועק אין א שטאט וואס האט כל טוב נאר ער האט דארט ניט קיין מעגליכקייט צו לערנען תורה איז דאס היפך פון וחי בהם ביז אויף אזוי פיל אז מען נעמט א צווייטן אידן און מען הייסט אים צוליב דערויף זאל ער גיין אין די ערי מקלט כדי ער זאל דארט זיין מגלין רבו עמו. וואס אט דא איז דאך געווען אט דער אופן אז עס איז געווען דער ענין פון מגלין אותו, און אפילו אן ספרים על אחת כמה וכמה אן אידן מיט וועמען מען זאל קענען לערנען אין תורה צו אין נגלה צו חסידות צו אין קבלה וכו', כידוע די פרטי הדברים.